Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Faqala al-muallif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharain, amin. Muridun artinya yang menentukan, maka mustahil yang tergagah. Dalilnya yaitu dalil sifat iradat adanya. Maka patut bagi mukmin mu'taqid bahwasanya ia banyak berminta doa pada Allah Ta'ala dengan segala kebajikan dunia dan kebajikan akhirat, dan menolak segala bala dunia akhirat adanya. Alhamdulillah, hari ini kita kembali bisa hadir di majelis kita, dan kita masih lagi mempelajari muridun. Nah, mungkin untuk minggu nang ketiga rasanya sudah inilah. Nah, karena memang ulun hendak membicarakan ini supaya lebih lengkap lagi. Nah, karena di dalam sifat muridun atau iradat, disinilah banyak nang tasalah. Nah, jadi kita perlu membicarakan ini secara lebih terperinci, lebih mendetail, dan supaya kita jangan sampai salah paham. Disebutkan pada pengajian yang lalu bahwasanya di antara nang salah itu adalah golongan yang disebut dengan Qadariyah dan Jabariyah. Jadi ada dua golongan di dalam masalah takdir, masalah qada dan qadar. Ada dua golongan nang salah, dua golongan nang sesat. Nah, ada nang disebut dengan Qadariyah, ada nang disebut dengan Jabariyah. Nah, Jabariyah itu adalah orang yang meyakini bahwa segala sesuatu yang terjadi di alam semesta ini adalah takdir Allah, ketentuan Allah. Dan kita kadang perlu lagi berusaha apa-apa, sudah kita ini balarut aja, sudah tasarah Allah Ta'ala aja. Nah, ini sasat. Di mana sasatnya? Sasatnya adalah syariatnya hilang. Akidahnya bujur bahwa segala sesuatu yang di alam semesta ini takdir Allah, ketentuan Allah. Tetapi bukan berarti kita meninggalkan syariat, bukan berarti kita kada berusaha. Kemudian ada lagi satu golongan yang disebut dengan Qadariyah, yaitu nang memadahkan bahwa Allah kada mentakdirkan apa-apa, kitalah yang seharusnya menentukan. Kitalah yang menentukan takdir diri kita masing-masing. Kita harus berusaha sungguh-sungguh. Seberapa kesungguhan kita, seitulah kesuksesan kita. Nah, di mana salahnya orang ini? Salahnya di dalam akidah. Nah, yaitu bahwa tadi kita nang baulah takdir padahal kada. Nah, jadi nang bujur adalah ahlu sunnah wal jamaah. Nah, ahlu sunnah wal jamaah itu menggabungkan antara Qadariyah dan Jabariyah, diambil nang bujurnya, dibuang nang salahnya. Bujurnya Qadariyah itu adalah rintangan usaha ikhtiar atau syariat, harus bujur. Adapun Jabariyah tadi rintangan hakikat, sudah bujur. Nah, jadi hakikatnya diambil, model kayak Jabariyah, syariatnya cangkal, model kayak Qadariyah. Nah, modelnya kayak itu. Itulah yang disebut dengan ahlu sunnah wal jamaah. Nah, lalu tadi secara syariat, ngarannya pulang yang kita bicarakan. Secara syariat itu ada doa dan ada usaha. Dan walaupun sebenarnya doa, usaha, hakikatnya sebenarnya kada keluar daripada ketentuan Allah juga. Cuma kita memandang secara zahir bahwa syariat harus ada. Nah, semalam sudah kita bicarakan juga bahwa nanggaran syariat atau usaha ikhtiar dan doa itu ada urusan dunia, ada urusan akhirat. Nah, di sini penting juga pulang kita bicarakan, karena bisa juga salah pulang ngomongnya kada tuntas membicarakan. Dasar yang pertama adalah masalah kita nih, ada dua yang kita hadapi, ada dunia, ngarannya ada akhirat, ada usaha dunia, ada usaha akhirat, ada gawian dunia, ada gawian akhirat. Nah, kayak apa kedudukannya, kedudukannya, supaya jangan salah.
Ulun hendak menyampaikan yang pertama atau dua buah hadis lah daripada Rasulullah penting untuk kita perhatikan. Yang pertama bunyi hadisnya, Bismillahirrahmanirrahim. An Abi Musa radhiyallahu anhu qala, diriwayatkan daripada sahabat Nabi Abi Musa radhiyallahu anhu, ujar beliau, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah bersabda, man ahabba dunyahu adarra bi akhiratihi. Barang siapa mencintai dunianya, maka dia membahayakan akhiratnya. Wa man ahabba akhiratahu adarra bi dunyahu. Barang siapa mencintai akhiratnya, maka dia membahayakan dunianya. Fa asiru ma yabqa ala ma yafna. Maka utamakan yang kekal atas yang binasa. Nah, ini sabuting hadis Nabi. Kemudian yang kedua, An Anas ibni Malik radhiyallahu anhu qala, diriwayatkan daripada sahabat Nabi yang lain, Sayyidina Anas bin Malik, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, laisa bi khairikum man taraka dunyahu li akhiratihi. Bukanlah orang yang terbaik daripada kalian yang meninggalkan dunianya untuk akhiratnya. Wala akhiratahu lidunyahu, dan tidak juga yang meninggalkan akhiratnya untuk dunianya. Hatta yusiba minhuma jami'an, sehingga mendapatkan daripada keduanya bersama-sama. Fa inna dunya, maka sesungguhnya dunia, balaghul akhirah, adalah alat untuk menyampaikan kepada akhirat. Wala takunu kallan 'alan nas, dan janganlah kalian menjadi beban atas manusia. Nah, dua hadis ini kedua-duanya berkisah tentang dunia dan akhirat, dan kayak apa kita seharusnya meletakkan masing-masing pada tempatnya. Nah, ini yang penting dulu nih lah, supaya kita ini nang kita kehendak kita, Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah, ditutup dengan waqina azabannar. Nah, ini tercapai ya kalau lah nang kita kehendaki ini kalau. Nah, dan kita harus tahu kayak apa menempatkan masing-masing. Nah, kita mulai dulu dari yang pertama tadi, hadis yang pertama. Ujar Nabi kita, man ahabba dunyahu adarra bi akhiratih. Barang siapa mencintai dunianya, maka dia akan membahayakan akhiratnya. Wa man ahabba akhiratahu, barang siapa mencintai akhiratnya, adarra bi dunyahu, maka dia membahayakan dunianya. Napa pelajarannya dari sini? Yang pertama, kita beisian hati cuma sabuting. Itu dulu tuh lah. Kita ini beisian hati cuma sabuting. Dan hati ini sulit untuk dibelah. Nah, kayak itu. Jadi ada istilah, ada lagu judulnya Cintaku Terbagi Dua aja. Itu omong kosong. Kata kawa, sabuting jak dulu. Di dalam Al-Qur'an apa bacanya? Ma ja'alallahu lirajulin min qalbaini fi jawfihi. Ada ayat Quran tuh, ma ja'alallahu lirajulin min qalbaini fi jawfihi. Tidaklah Allah menjadikan bagi seseorang laki-laki itu dua hati di dalam rongga dadanya. Ujar Tuhan, aku kadada baulah, saikong manusia jantungnya dua, saikong manusia pasti jantungnya sabuting. Nah, kayak apa kisah orang bermadu tuh, nah tokena lain babnya bahasa, itu bahasa. Tokena ulun lawan lalakian bapandar pulang. Ada lawan tian hari ini aja, makanya tian balaki saya kong aja. Nah ini pulang di sana ini kesambil binian babnya nih. Ujar Nabi tadi, barang siapa mencintai dunianya, maka akan berbahaya akhiratnya.
Barang siapa mencintai akhiratnya, maka berbahaya dunianya. Artinya kata kawan tadi digabung, aku hendak keduanya aku cintai, dunia aku cintai juga, akhirat aku cintai juga kata kawan. Jadi antara dunia akhirat itu sebagaimana antara laki pian dengan mantan pian. Wah. Bah, ini contohnya sadar lah, harap rada sinetron. Kata kawa sudah kada mungkin aku balaki dua tuh kada mungkin habis saja sudah. Jadi sudah putus saja sudah lawan nang saikong. Nah kayak itu aja. Pilih bebulat-bulat saikong, hendak lawan laki, bujur-bujur lawan laki, hendak bebulik lawan mantan, minta cerai baik-baik kayak itu aja. Ini kan judulnya no. CLBK. Nah untuk tua kada tahu CLBK. CLBK itu cinta lama bersemi kembali. Gara-gara WhatsApp. Ini ada nang kana kira-kira ini tanggung ulun bujuran mulai di rumah sedikit kada kagenangan hendak memandir ini nah. Cuman apa sama kata buka hati nah. Putus saja sudah, kalau perlu WhatsApp tutup aja sudah. Ini kasihan baik menarusakan lelaki ada aja sudah. Ulun kada menganjurkan cerai kada. Yang kita selesai itu sudah lah, jangan diperpanjang lagi nih lah. Makin sakit kepala kayaknya kasihan. Kita tadi hati sabubutingannya kata kawa dua. Nah, maka berarti kita disuruh memilih sabuting ya kalau lah. Nah ini bagus panduan daripada Rasulullah. Nah, apa panduan daripada Rasulullah? Sambungannya daripada hadis tadi ujar Nabi, fa'asiru ma yabqa ala ma yafna. Maka utamakan yang kekal atas yang binasa. Nang kekal maksudnya akhirat. Nang binasa, nang cagar tertinggal dunia. Utama akan akhirat gesan daripada dunia. Utama akan akhirat daripada dunia. Karena kita kadang mungkin mengumpulkan keduanya. Jadi kesimpulannya aja apa nah? Kesimpulannya cintailah akhirat, jangan dicintai dunia. Nah, cuma karena di sini pulang nang salah paham. Bilanya kada mencintai dunia, seakan-akan dunia itu dihindari, dunia dijauhi. Kada. Di sini kena pulang supaya jadi jaulan. Nah, ada istilah kalau orang lain itu bahasa orang komprehensif. Nah, apa garang arti komprehensif? Komprehensif itu artinya memandang sesuatu itu dari segala sisi, dari keseluruhan. Jangan memandang sesuatu itu cuma dari satu sisi aja. Imam Ghazali mengumpamakan seperti orang memandang orang buta melihat gajah jasi dan kita itu nang kata komprehensif tuh kayak lalu karena luput jadinya dikiranya ada kisah ada gajah datang ke satu kampung, orang sirkuskan apakah hari ini ada orang membawa gajah, lalu orang buta ini beberapa ikung orang buta tulakan juga, cuma ngaran buta kan gak ada kau melihat, lalu masing-masing menjapai, ada nang tajapai belalainya, ada nang tajapai talingannya, ada nang tajapai gadingnya, ada nang tajapai batisnya, ada nang tajapai buntutnya. Ya kayaknya ada saikong lagi tajapai tahinya. Lalu nang ini kayaknya banyak sudah bulikan tadi lalu bakisah ujar nang saikong sekalinya lah kayak pipa kayak selang gajah itu teh ujar nang saikong. Kada aja nang saikong gajah itu karas benar licin karas. Kita kan tahu sudah itu. Kadonya lebar pina kayak nyiro ujar nang saikong kawadulah kipas. Ujar nang saikong kayak batang nyur. Kenalnya tak kayak itu kuragep kada kawa diguyang-guyang. Ujar nang saikong kada halus saja dan berbulu di ujungnya aja. Dan masing-masing bahwa bakal karasan pokoknya ini mengaran gajah. Itulah arti orang buta melihat gajah. Amunnya orang sudah nang orang beisian mata, makanya kau paham, oh berarti kamu cuma dari satu sisi aja dikira itulah mengaran gajah. Nah kayak itulah itu juga tadi kita mempelajari. Ini kisahnya mempelajari agama Islam. Harus komprehensif. No, bahasa orang lainnya. Kafah ajar dalam bahasa ananya lah udkhulu fis silmi kafah secara total dari segala sisi. Nah, makanya tadi ulun langsung memadahkan dua buting hadis. Karena bilanya sabuting hadis saja lalu pina sampit pandangan kita salah kena pahaman. Lalu amnya itu ya nang kita kada mau urusi dunia sama sekali. Lalu pahabisannya malah jadi beban hidup kita lawan orang lain. Dan bagaimana kita bisa fil akhirati hasanah amunnya fid dunya kada hasanah? Sulit jadi. Karena kita salah memaham hadis tadi. Bunyi zuhud ya orangnya, tapi menjuhud ujar guru bahari. Pina kada tapi hakun urusan dunia, tapi pak biasanya apun orang dijomper.
Baik kita jadi tangan di atas daripada jadi tangan di bawah. Jadi sebenarnya napa hadis ini tadi, isi daripada hadisnya napa? Jadikanlah sabuting itu sebagai tujuan, sabuting cuma sebagai alat untuk mencapai tujuan. Karena kada kawa kaduduanya dicintai, setiap nang dicintai itu nang akan kita tuju. Jadi nang kita tuju itu nang mana? Nang kita cintai. Jadi makanya tadi kada kawa amunnya kita mencintai dunia, itulah nang kita tuju, maka akan membahayakan akhirat kita, kada kawa mau urus akhirat. Tetapi kebalikannya, ketika kita mencintai akhirat, maka dunia ini kada kawa bertahan, dunia harus habis, harus digunakan sebanyak-banyaknya gasan mendapatkan akhirat. Kada kawa kita tumpuk sebanyak-banyaknya, kita hendak bakhil, kita hendak berpoya-poya, bermewah-mewah, kada hakun bersedekah dan sebagainya, kada hakun dipakai beribadah. Kada kawa mesti ada. Jadi tinggal kita harus tegas. Kita harus tegas. Ini nang aku cintai dan ini nang jadi tujuanku, nang sabutingnya kada ku cintai, ini akan kuulah alat untuk mencapai tujuan. Nah, jelas kalau lah jadi nang mana nang harus jadi tujuan kita? Jawabannya akhirat. Nang mana nang jangan dicintai, bahkan kita ulah alat untuk mencapai tujuan kita, yaitu dunia. Nah, supaya kayak itu kadudukan nyata. Bukan berarti karena dunia dihindari, kada dunia dimiliki, dunia dicari, tetapi bukan sebagai tujuan, tetapi cuma alat untuk mencapai tujuan. Jadi ada dibalik daripada itu tujuan lagi. Nah, itu hadis pertama, sebutin dulu supaya kita paham. Kemudian tadi hadis yang kedua. Ujar Nabi, laisa bi khairikum. Bukanlah orang yang terbaik daripada kalian. Bukan berarti memarahan jahat kada apa enggak itu, nah cuma bukan nang terbaik, kayaknya kita hendak mencari nang terbaik itu nang kayak apa. Bukan orang yang terbaik daripada kalian, man taraka dunyahu li akhiratih. Orang yang meninggalkan dunianya untuk akhiratnya. Inya meninggalkan dunia sama sekali. Ada mau urus dunia, khusus akhirat saja. Nah, ada nang kayak itu baguslah. Jawabannya bagus saja, tetapi bukan nang terbaik. Kayak itu itulah. Ada orang bahari inya tulak ke hutan, ke guha. Ada tahu urusan dunia lagi, inya beribadat semata-mata sampai kena mati. Bahkan ada kisah. Ada kisah, tapi ini bukan umat Nabi kita, umat Nabi nang terdahulu, nang umurnya panjang-panjang. Inya meminta lawan Allah, ya Allah, ulun kada hendak urusan dunia sama sekali. Ulun ini kada hendak mengurusi dunia, ulun hendak beribadat saja. Makanya cariakan ulun tempat, di satu tempat nang orang lain kada kau mengganggu ulun supaya ulun nyaman beribadat. Nah, gitu. Maka ditempatkan orang itu oleh Allah di dalam sebuah batu. Jadi batu ada beluang di dalamnya. Jadi kan tidak kawanya belawang kadang-kadang bejendila kadang-kadang cuma nya kawah aja di situ hidup beribadat saja. Lalu di batu itu diulahkan Allah Taala dua macam. Pertama ada banyu, karena keluar wayahnya parlo, baiknya hendak berwudu, baiknya hendak minum, karena ada banyu. Kemudian di situ ada pohon anggur. Nang makan gasannya secukupnya, antara sebiji, dua biji, tiga biji sehari gitu. Dan inya beribadatlah di situ selama 500 tahun. Cuma orang bahari itu ada nang kayak itu. Cuma dipadahkan itu bukan orang terbaik. Makanya kayaknya ketika di akhirat orang itu hendak masuk surga, ujar Allah, masuklah ikam ke surga dengan rahmatku. Adanya ulun, ya Allah hendak masuk pahala dengan pahala ulun seorang hendak masuk surga. Nah, hanya merasa banyak benar kalau sudah ujar Allah, kayak itu hitung ikam berapa memakai nikmat kok selama beribadat kok ku tarima juga. Hitung akan malaikat, lalu dihitung oleh malaikat nikmat sebelah mata aja tak kada cukup bayar ibadahnya nang 500 tahun. Nah, itu kisahnya tuh. Jadi ada itu, apakah itu orang terbaik? Jawabannya ujar Nabi jelas tadi. Laisa bi khairikum man taraka dunyahu li akhiratih. Itu bukan orang terbaik. Walaupun bagus saja sudah itu. Wala akhiratahu li dunyahu. Apalagi nang ini nak ada baik beneran. Orang meninggalkan akhirat gasan mencari dunia. Nah, ini jelas jahat sudah, nyata benar bukan terbaik, bahkan ini adalah orang nang jahat. Meninggalkan akhirat kada pun mengaji, kada pun beribadat. Gasan dunia aja siang malam. Jelas itu sudah salah. Nah, hatta. Nah, ini nang penting dah, nang bagus nang kayak apa, sehingga hatta yusibah min huma jami'an.
sehingga dia mendapatkan daripada keduanya bersama-sama. Jadi dunia dicari juga, akhirat dicari juga, cuma karena ada komposisinya, ada tata caranya. Nang kayak apa? Tata caranya kadeh fa inna dunya, karena sesungguhnya dunia itu balaghul akhirati. Dunia itu adalah alat untuk menyampaikan ke akhirat. Jadi nanggasan kita mendapatkan akhirat kenapa? Dunia, amun kada ada dunia napa nang digunakan model kayak bane. Itu harus ada basian pahumaan dahulu. Ya kalau lah dan seterusnya. Kalau orang hendak berhujung mesti ada dagangannya. Jadi ad-dunya mazra'atul akhirah. Dunia itu adalah pahumaan atau kebun gasan akhirat. Hatta yusibah minhuma jami'an fa inna dunya balaghul akhirah. Dan ditutup ujar Nabi, wala takunu, dan janganlah kalian menjadi kallan. Kallan itu artinya jadi beban, memberat-berati, alan nas, atas manusia. Artinya jangan tadi hidup kita itu jadi beban atas orang lain kayak itu. Tetapi bahkan amunnya kawa kita ini selama kita mampu lah, amunnya dasar memang kada mampu ya kada kawa lagi. Misal orang sudah tua ya, kalau lah wajar lah nang anak mau ongkose kuitan ya, kalau lah maharagu apalagi kuitan sudah lumpuh kata itu lain kisah itu lah. Ini selama kita masih kawa aja lagi nih, masih kawa aja bacari ya, kalau lah jangan kita jadi beban atas orang lain, yaitu pesan Nabi. Bahkan tadi kita disuruh jadi tangan di atas, bukan jadi tangan di bawah. Itu al yadul ulya khairun minal yadis sufla. Tangan di atas lebih baik daripada tangan di bawah. Nah, apabila dua buting hadis ini lah jelas paham, kita sudah kedudukan dua buting hadis ini, maka kada apa-apa tadi kita bacari dunia tadi bagus saja, karena sahabat-sahabat Nabi pun kayak itu juga, atau kebanyakan daripada sahabat-sahabat Nabi, kebanyakan daripada orang-orang soleh kayak itulah. Bahkan Nabi kita rajin mengisahkan kayak itulah, sebaik-baik nang dimakan seseorang adalah hasil usaha tangannya, ujar Nabi, karena sesungguhnya Nabi Daud alaihissalam makan daripada hasil tangannya. Ya kalau lah, karena itu Nabi mematahkan kayak itu lah, bagus. Minggu tadi ulun ada mengisahkan apa kisah ya, walaupun mungkin sedikit atau sekilas kisah tentang sahabat-sahabat Nabi ya, kalau salah satunya Sayyidina Abdurrahman bin Auf. Itu nang terkenal itu berusaha bujur-bujur, berusaha di antaranya doa. Jadi Abdurrahman bin Auf itu didoakan oleh Nabi. Itu salah satu rahasia toh kenapa maka Abdurrahman bin Auf itu sukses ya, itu salah satu penyebabnya adalah karena doa. Didoakan oleh Nabi, imbah didoakan Nabi itu ya berkatnya luar biasa, merasakan gitu. Jadi doa itu penting, tapi kada cukup sekadar doa benar aja, usahanya harus dilaksanakan. Jadi Nabi itulah mendoakan, jaka bahasa kita toh mudahan berberkat, mudahan sukses usaha ikam. Nah jadi kakak itu juga itulah, jaka kayak guru lawan muridnya tuh menghendaki supaya murid-muridnya bersih. Ulun ingat bari itulah, setengah bulan sebelum wafat guru kita, sebelum meninggal guru, setengah bulan kurang lebih. Itu kami berkumpulan di Campaka. Jadi dapat undangan berkumpulan di Campaka, di situ ada rumah guru. Jadi kadang bisa kumpul, kadang di Campaka. Dan itu pertemuan terakhir kalau ulun lawan guru kayak itu. Lalu ya kami bahkan diputar ya, ada videonya tuh beberapa kali diputar sudah ya, kalau lah di majelis kita itu pertemuan terakhir lawan guru tuh. Cuma sebenarnya di situ tulah di antara pengalaman ulun bah. Disitulah kami dibagi oleh guru duit pipikat. Nah, kisahnya di situ. Jadi sampai ke situ tuh guru memperhatikan itu bentuk daripada doa aja. Jadi situ ada cuma ya diopak lah tadi telah. Cuma itu disimpan, itu kan bagian daripada doa aja. Itu artinya berharap mudah-mudahan berkat duit ini kayaknya rajaki mudah datang. Itu Tuhan sampai sahabat lingkungan diberi guru salam bersaulang. Alhamdulillah ulun masih ada aja. Masih ada aja ulun simpanin duit pipikatnya. Dan itulah nang ulun terinspirasi, ulun membagi lawan pian juga pulang duit pipikat tak ada jak lebih isian lah.
Itu artinya tuh dunia kan itu urusan dunia, atau guru melajari urusan dunia cuma tinggal kita tahu sudah dunia gasan akhirat juga. Iya kalau lah. Kan jadi kayak itu tuh bukan hanya urusan agama, jaka bahasa kita tuh nang dilajari, tetapi sampai dunianya tuh dibimbing juga, cuma nang dijaga. Tadi sebutin aja, jangan sampai karena dunia ini terus tadi ingat lagi lawan akhirat. Nah ini nang berbahaya, ini nang perlu diingat-ingatakan. Jadi dunia sukses itu bagus, dunia sukses itu penting, tetapi jangan sampai apabila sudah pila rame dunia lalu kada ingat lagi lawan akhirat. Dan bahkan tujuan kita tadi bukan untuk menumpuk dunia, pina kada mau tuntung, gunakan dunia kita gasan akhirat. Nah itu nang penting benar. Amunnya kita merasakan kayak itu tuh luar biasa, nyamannya, untungnya, dunia gasan akhirat. Jadi tatap takwa itu paling lebih penting gitu, karena tujuan kita tadi bertakwa, cuma biaya bertakwa itu memerlukan dunia. Jadi maksudnya orang mau utamakan dunia tadi kenapa kakari dunia aja, tujuan nang utama sanggup gasan ke akhirat itu adalah takwa. Fatazawwadu fa inna khairaz zadit taqwa. Takwanya kada tagawi-gawi. Nah, jadi takwa penting, takwa paling utama. Jadi sambil kita bercari dunia, nah anggap barang aja jadi pedagang misalnya, jadilah pedagang yang tetap utamanya bertakwa. Jadi petani silahkan, tapi jadilah petani nang bertakwa. Jadi buruh boleh aja, jadi PNS boleh aja. Tapi jadilah nang bertakwa. Takwa itu penting, bahkan karena disitulah kita merasakan nikmatnya hidup ketika kita bertakwa sambil kita mencari dunia. Tadi itu orang nang wa may yattaqillah yaj'al lahu makhraja. Karena merasakan kita bilangnya orang bujur bertakwa itu ada aja solusi-solusi di dalam segala permasalahan dunia kita, nah permasalahan kehidupan kita itu diberi Allah solusi. Ini banyak benar orang nang hidup itu model kayak buntu, kada ada solusinya, kada ada pemecahan daripada permasalahan, baik masalah rumah tangga kada ada solusinya, masalah ekonomi kada ada solusinya, masalah apalagi keluarga, masalah dan lain-lain macam-macam itu. Kenapa? Ini kita takwanya kada tak urusi. Kan sampai tadi karena masalah rezeki pina ngalih benar, pina sakit benar, karena wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib itu sesudah kita takwa. Jadi solusinya diberi Allah, rezeki pina lancar aja karena kita memang takwa di nomor satu akan. Makanya berdahulu wa may yattaqillah itu didahulukan. Nang lain tuh manggiring aja. Wa may yattaqillah itu nang penting takwa dahulu. Karena memang ini utamaan kita. Kita gasan akhirat penghidup kita. Imba itu karena yaj'al lahu makhraja. Itu karena manggiring. Solusi-solusi dari seluruh permasalahan itu ada. Dan kemudian pulang anyar wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Sadang aja sudah ajaran agama kita tuh sadang aja dah. Waktu hijrah itulah waktu hijrah ke Madinah dah. Itu Nabi kita sudah tak kumpulan sahabat-sahabat di Madinah. Bahkan Nabi itu bilang para pandudian lah, Nabi itu lain sahabat berdahulu, itu Nabi bilang para habis sudah. Jadi Nabi itu di akhir-akhir. Nah ketika sudah sampai tak kumpulan di Madinah itu diantaranya nang dipadahkan Nabi dah. Bahwasanya nang hijrah ke Madinah itu sama berataan hijrah, tetapi nang membedakan itu niatnya lain-lain. Nah ini kisah nang innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imri'in ma nawa. Nabi kita memadahkan bahwa minimal nang disebut Nabi itu ada 3 macam. Faman kanat hijratuhu ilallah wa rasulih fa hijratuhu ilallah wa rasulih. Nomor 1 nang disebutkan Nabi bahwa ada orang nang hijrahnya itu kepada Allah dan Rasulnya, maka orang ini benar-benar mendapatkan kedekatan dengan Allah dan Rasulnya. Tetapi ada orang nang wa man kanat hijratuhu lidunyan yusibuha. Ada orang nang hijrahnya itu untuk sekedar mendapatkan dunia. Kemudian bahkan nang ketiga awim ra'atin yankihuha, untuk mendapatkan perempuan, sampai dikenal orang itu salajur diberi gelar Muhajiru Ummi Qais. Jadi ada seseorang pemuda nang bergelar Muhajir Ummi Qais. Napa artinya? Ummi Qais itu gelar daripada bibinian tadi tah. Ummu Qais ngaran bibiniannya. Lalu ada Ummu Qais itu hijrah ke Madinah. Ada seorang pemuda nang jatuh cinta lawan Ummu Qais tadi.
Sementara Ummu Qaisnya hijrah di bawah abahnya ke Madinah, maka umpat juga hijrah. Napa tujuannya hijrah? Supaya bertemu dengan apa ngarannya tadi? Ya dengan kekasih hatilah. Dan akhirnya bertemuan dan akhirnya kawin. Lalu dijelaskan oleh Nabi. Ada 3 macam, misalnya ada orang yang karena Allah, ada orang yang sekadar mencari dunia, ada orang yang mencari perempuan. Di situ penjelasan daripada Rasulullah itu sebenarnya Nabi itu mengisahkan niat orang itu ada 3 macam. Ada yang paling tinggi niat hijrahnya, yaitu Allah dan Rasul. Itu niat yang paling hebat. Kemudian ada yang di bawah, yaitu tujuannya untuk mendapatkan dunia. Arti dunia itu apa? Harta. Kemudian ada yang paling rendah, yaitu untuk mendapatkan istri, wanita. Di antara pelajaran yang diambil di situ, sebenarnya amun kita tuh ada 3 tingkatan, ada rendah, ada menengah, ada tinggi, ada menengah, ada rendah. Kita nang bagus nang mana nang kita ambil. Jawabannya tinggi, ya kalau nah itu sebutin dulu pelajaran. Jadi sebenarnya dulu kita supaya di dalam hidup tuh cita-cita kita nang tinggi-tinggi. Nah, pagarang maka kayak itu. Karena setiap kita mengejar nang tinggi, maka nang rendah dan menengah itu pasti dapat. Ya kalau lah, amun kita nih kawat tinggi, ya kebangunan ada 3 tingkat, tingkat 1, tingkat 2, tingkat 3. Amun kita sampai ke tingkat 3, berarti 1, 2 mesti kita lalui. Itu sederhananya aja kayak itu. Ada orang cita-cita beisian duit 10 juta. Ada orang cita-citanya hendak beisian duit 100 juta. Ada orang cita-cita beisian duit 1 miliar. Nang mana nang paling harap nang 1 miliar amunnya tercapai 1 miliar nang 100 itu mesti dapat aja nang 10 mungkinnya itu perbandingan gitu. Itu dulu lah. Jadi tadi ada 3 tingkatan gitu. Cuma kadang-kadang manusia ini cuma terfokus kepada nang paling rendah, kadang ingatnya mah andak nang tinggi dahulu. Padahal amun kita nang tinggi kayaknya nang menengah itu dapat. Sebagai contoh kalau ada orang tadi tujuannya untuk mendapatkan seseorang di binian aja, hidupnya tuh di utaknya tuh kayak apa supaya di binian itu dapat kok. Dapatlah, belum tentu. Artinya menyanyinya berdatang lawan di binian tuh ditarimalah. Belum tentu juga orang kali lihat akan aja dulu tah. Nyepin akan ada cucuk, ada terima orang ya kalau lah. Jadi artinya ketika kita nang rendah itu belum tentu kita dapat akan. Tetapi seandainya kita nang tinggi, maka nang rendah itu jauh lebih mudah kita dapat akan. Sebagai contoh misalnya, orang tadi targetnya sugih, ini misalnya telah dunia aja dulu berkisah. Orang tak ada urusan di dunia dulu, aku nang penting sugih dulu. Coba bayangkan, amunnya sudah sugih, nyaman kada mencari binian. Nyaman, pian kada usah bercari lagi di binian mah betawar. Takone ha. Siapa jualan semalam? Takone Rapi Ahmad. Siapa lagi nang sugih-sugih itu? Ujuran gitu. Itu sederhananya aja pahamannya kayak itu. Jadi amun kayak itu kita tinggi. Cuma itu ulun itu belum tuntung pembicaraan lagi ta. Coba kita cari akhirat sama sekali. Bilanya orang sudah mencari akhirat, dunia itu kayaknya akan berserah, akan datang lawannya, apalagi nang di bawah-bawah. Banyak orang bola partai. Ini mak belum beri contoh dunia nih lah, contoh dunia tuh. Bola partai bahkan ada nang bola partai sampai hari ini kada diterima aja, kada lulus saja lagi partainya. Ada juga sudah bola partai berusaha hendak jadi presiden, berapa kali kan kada pernah jadi presiden aja. Ada orang urusan dakwah aja lebih daripada itu. Contohnya ulun belak-belakan aja, contohnya tuh Ustaz Abdul Somad tuh ditawari orang langsung, ada umbatan apa-apa, ditawari jadi wakil presiden. Dan ditolak presiden, hebatnya. Itu dunia artinya tuh, itu tahta tuh paling tingginya ada tahta, di bawahnya harta, di bawahnya wanita, di bawahnya tak nang lain lagi tak. Ya tuh Yazidin menolak, makanya Yazidin pian ada ulun mendengar ada wawancara pian ya aya bujuran gah hendak jadi apa ngarannya 4 tim sukses. Ujar Yazidin napa garang nang dicari oleh tim sukses. Paling Yazidin menteri. Sampai kata-kata kita orang jadi tim sukses napa garang nang diharapkan jadi tim sukses. Paling jadi menteri. Aku ini Yazidin wakil presiden aja aku tolak. Hebat ulun wasna hebat. Cuma sayang kada kawa datang ke kandangan.
Cuma ulang hendak mencontohkan benar aja. Cuma contoh lain guru kita. Guru kita sih nggak ada basian jabatan apa-apa, cuma lihat presiden datang, presiden, menteri datang, gubernur datang, bupati sudah. Lebih dari artinya orang nang bapangkat hormat. Bila orang nang bapangkat hormat artinya tinggi pada nang bapangkat. Orang mencari akhirat, dunia dapat. Selesai kayak itu aja dulu telah ya tinggi-tinggi niat kita. Supaya karena tadi jangan sampai niatan kita tuh sekadar dunia. Dunia itu tadi memang perlu dunia kita cari, tetapi bukan sebagai tujuan, tetapi masih sebagai alat. Nah, kayak itu benar aja tak? Jangan salah paham. Bukan dunia ditinggalkan, dunia dicari. Dan bahkan kayak apa kita mencari dunia tadi supaya sukses. Bagus saja hendak mencari sukses tak? Makanya kita penting untuk belajar. Belajar daripada orang yang sukses. Ulun tuh jadi rajin berbicara tuh karena ulun sendiri merasa penuh dengan kekurangan. Itu itulah. Cuma kita kan bisian paguruan. Nah guru kita itu luar biasa kayak itu aja. Dunianya sidin kayak itu, akhiratnya kayak itu. Nah itu contoh teladan kita kan kayak itu. Nang parak aja lawan kita tuh guru kita. Nah, apalagi tadi kita mencontoh kayaknya ke atasnya lagi ya mulai Rasulullah sampai sahabat-sahabat. Nah, lalu kita belajarlah daripada kesuksesan mereka itu. Selain daripada sama kita ulang aja lagi lah, mungkin masih ada yang mungkin sudah tapi ingat lagi. Apa garang samalam tuh di antara rahasia kesuksesan sahabat Nabi Abdurrahman bin Auf, masih ingat latihan lah. Nah, orang bertakon, apa wahai sahabat Nabi Abdurrahman bin Auf, kenapa rahasia kesuksesan pian? Yang pertama, wala abiu nasiatan ya wala abiu ma bitu dainan. Aku tuh jasidin jual beli to kontan. Nah, ya kalau lagi kisah kredit sama lemdah itu bukan gaya sidin. Ya walaupun ada orang hendak kredit terus ya cuma di dalam ajaran agama kita kata belanja tadi adalah seharusnya belanja itu kontan. Walau hujungnya kada banyak. Ini anu bangkrut lah, yang Kolombia tahu lah Kolombia. Ini maaf, ulun besambat ngaran nang bahari mau tangakan TV, mau tangan apa aja kau ya Allah. Ini bermasalah besar berapa triliun kah lagi dilaporkan orang. Karena banyak benar hutangnya di bank. Buka YouTube, hendak tahu beritanya. Itu salah satu dampak daripada utang piutang kada apa biasanya ya orang kada menyalahkan kada tahu pangnya ada nang salah kayak kada menyalahkan Kolombianya atau kada cuma di situ ada kesalahan manajemen, ada kesalahan pengaturan nang akhirnya triliunan itu tahu hutang kredit macet di bank. Dan berat tuh masalahnya sudah sampai triliunan gitu kayak apa kena menahuri kan sakit benar kepala. Adapun Abdurrahman bin Auf tadi kata aja sidin aku hendak nang kuntan aja bilanya kuntan ayo bahkan sidin kan pernah berjual 1000 ikong unta, hujungannya cuma tali unta, cuma kali 1000 kali 1 dirham. Jadi dijual sidin pulang talinya deh. Jadi ini nang pedagang, ini penjual. Lalu, nah ininya hendak berjual harganya sekian. Aku ikam tukari sekian. Aku kada minta apa-apa, cuma ambil talinya benar aja. Tali batis pulang kada nang tali gulu. Yang tali batisnya itu tadi harganya 1 dirham. Lalu dijual sidin, itulah hujungan sidin. Jadi itu naparnya kada perlu banyak-banyak hujung. Cuma jangan kada berhujung juga. Jangan kada pintar itu atau kada membadai lah itu kan ini maka sidin kada kawah aja kada perlu banyak ujar sidin kayak itu juga aku aja sidin dolah isok dolah talarang atau sebulan lebih atau beberapa bulan talarang aku lebih baik murah tapi menjual hari ini. Itu salah satu prinsip Sayyidina Abdurrahman bin Auf. Ulun lah terus terang aja nah ulun kada umpatan bisnis apa di dalam hidup ulun cuma ulun hendak berbagi ilmu. Nah pian nang ahli bisnis silahkan kayaknya ambil nang mana nang bagus silahkan karena cuma kehendak ulun tadi kita ini supaya mudahan dunia kita nyaman kayaknya gasan akhirat kita nyaman kayak itu ya kalau lah. Kan ulun nang berbagi lawan pian nana tah
Babagi apa tadi kisah duit pipikat tak ada lain tah supaya mudahan pian usaha nyaman ya kalau jadi ulun situlah membantu karena ulun sendiri kada bisa juga hendak membantu di lain gitu hendak beri duitnya kada ada duitnya juga nang dibagi-bagi beri itu aja mudah-mudahan pian nang berdagang payo ya kalau lah nang apa aja nang mau ambil upah banyak nang mau upahakan ya kalau lah nang pegawai lakas naik pangkat barang aja dah ya banyak cuma ingat akan kena lah gunakan gasan akhirat jangan gasan berpoya-poya itu aja bahasan ulun dah. Kayak itu jadi itulah kemampuan ulun turun kadanya ada nang kayak ke guru ulun minta mandi ibang supaya pinam anujuan pamanis ya apa ngarannya tah maaf ulun kada bisa hendak membawa kambang 7 macam ulun kada bisa hendak minta wapakakan supaya taliat kenapa ya ngarannya ya nang supaya aura keluar nah kada bisa ulun kada bisa ada nang itu tak muha ulun kayak apa gurunya supaya orang pindah ke tujuan ya ada nang datang ke rumah lan ada bisa jual ya paling-paling murah senyum itu aja lah ya kalau lah nya pina merangut aja nya kadang-kadang malah kadang-kadang ya mungkin parlo juga pian nembak kayak ulun ini kan sudah apa namun ulun tuh hendak maniat muha ulun ka orang kan ulun tinggal buka YouTube aja lagi ya kalau lah rekaman ulun sak hendak sudah jadi ulun tahu muha ulun kayak itu bang gitu nah ada pian nih kadang-kadang mungkin kada tahu muhaku sehari-hari itu kayak apa kayak itu jadi mungkin pian parlo juga karena lawan cucu coba bang cok syuting akan ini nasa jam-jam gitu kayak apa garang kehidupan gua sehari-hari tuh. Inya kadang-kadang kita ini mungkin merasa aku ini masuk cerah, mudah senyum padahal kada itu dalam kenyataan sehari-hari itu aur merangut aja. Itu penyebab sial hidup kita tuh itu. Pian tulah puga betamu kakanakan bayi betamu bayi kenapa maka langsung tertarik langsung hendak mahuan langsung mangibit pipinya bayi nang kayak apa nang kayak itu bayi nangnya polos babaya malian orang tuh langsung tertawa itu siapapun menarik perhatian orang nya ada juga nang belanya malian orang menangis ketakutanan langsung beregop lawan mamanya hanya diparagi orang sudah menangis itu orang aja sudah antipati dulu kasihan dia orang karena aku rupanya seram benar kalau mau hakun nanti aja makanya malu menangis itu kesan orang tuh sudah itu orang kada hendak lagi mahuan kada hendak kita tuh nang tuha tuh sebenarnya kayak tujuan nang jadi menarik perhatian orang karena kita murah senyum cerah ya kalau lah pandir lemah lembut mudah menarik perhatian itu salah satu kunci sukses di dalam pergaulan, di dalam bisnis kayaknya itu. Jadi boleh jadi ketika ini prestasi sama aja, tapi nang ini nang dipilih orang jaka kayak bos dinaikkan pangkat jadi murah senyum kadang-kadang permasalahannya di situ aja. Nah saya kong napa maka kada parangutan. Nang kakak itu tuh penting tuh sambil belajar aja kita. Jadi tadi Abdurrahman bin Auf tadi kisah kenapa tadi itulah sidin ketujuh cepat menjual tadi tuh jadi supaya duit tuh cepat berputar. Nya ada pian ulun biasa melihat gitu tuh. Orang ditawar orang menjual barang nih tawar orang. Ya tuh ini mau ucap kayak itu aku biar buruk ya tuh amun anggaran saya itu kada ku jual. Dasar buruk salah jual pulang dibuang. Jual sayur. Tawar orang. Padahal amunnya sudah asal berhujung sedikit aja tuh ya kalau lah daripada buruk ayo juga apa salahnya cuma ini salah prinsip itu seumuran kan orang sugih orang kayak itu tadi kasar kayak itu tadi tuh prinsipnya aku harus berhujung sekian kada mesti kayak itu tadi bilanya sudah payo cepat berputar karena hitungan sidin kayak itu lah boleh jadi amun minggu kayaknya berapa lumayan hujungannya tetapi berapa kita mau umpani unta tadi seminggu pulang ini kada perlu mengeluarkan beban apa menyiwa kurungannya beulah kurungannya kada usah jadi semakin cepat semakin baik perputaran walau ujungnya sedikit belum lagi resikonya berapa ikung nang mate kayaknya makin lawas makin banyak ya Allah apalagi misal di haragu lawas bisa karena flu unta ada flu babi itu tadi itu prinsip daripada Abdurrahman bin Auf tadi berhutang ada mau jasidan ya Allah masalah bebari-bari kada jadi masalah mau utangin duit kada jadi masalah ada juga ada orang bertakon lawan Sayyidina Utsman lah lawan Sayyidina Utsman Ibnu Affan sama aja jadi mulai sabaharian nya ada kata-kata kayak inilah pengalaman adalah guru yang terbaik yang mungkin biasa aja mendengar istilah itu tuh lah pengalaman adalah guru yang terbaik. Apakah kata-kata itu bujur atau salah? Jawabannya bisa bujur, bisa salah. Tergantung. Nah, tergantung apa?
Nang bujur kayak apa? Nah kayak itu aja. Kada mesti harus pengalaman kita seorang. Jadi pengalaman menghindari bangkrut. Kada usah menghadang bangkrut dahulu. Ya kalau lah pengalaman supaya jangan dirampak motor, jangan menghadang dirampak motor dahulu. Jadi arti pengalaman di situ kada mesti harus pengalaman seorang. Bisa-bisalah belajar dari pengalaman orang lain. Salah satunya untuk menghindari gagal di dalam kehidupan, belajarlah dari kegagalan orang lain. Jangan menghadang kita gagal dulu hanya dapat pelajaran. Jadi arti pengalaman tadi bujur aja cuma nang salah menganggap harus pengalaman pribadi itu nang salah. Makanya ujar Nabi, as-sa'idu man wu'idha bighairih. As-sa'idu orang yang bahagia. Nah, kita hendak kalau bahagia, man wu'idha barang siapa mendapat nasihat pelajaran bighairih dari orang lain. Jadi kita melihat orang lain, oh orang lain kayak ini, akibatnya kayak itu, aku indah, kok kada hendak akibatnya kayak itu. Tapi ada orang lain kayak ini, lalunya dapat kebaikan, nah aku hendak umpat kayak ini. Nah jadi bisa-bisalah kita belajar daripada orang sukses kayak apa kita suka hendak sukses. Kita lihat di orang gagal supaya kita jangan terumpat gagal. Nah, jadi makanya orang yang berhasil biasanya adalah ingat adalah orang yang paling banyak orang berhasil itu ketikanya beisian guru nang berhasil asal muridnya pintar. Jadi jarang orang nang berhasil itu sementara nang di atasnya itu orang gagal, jarang kayak itu. Jadi itu maksudnya kita tuh supaya bisa-bisa jaga bahasa kita sadar-sadar kalau kita orang mengaji tuh bisa-bisa memilih paguruan. Namun kita hendak sukses pilih paguruan nang sukses. Namun kita gurunya sudah gagal berdahulu lalu kita mengaji lawan situ kayak apa kita hendak sukses ngale. Gurunya orang sial berdahulu nang dikaji ilmu sial pulang pa habis enda besar sial. Syaratnya kada boleh mandi jenang guru wah itu tah. Behira jangan dibasuh dilap aja. Itu mulai pemulaan ilmu tuh sudah ilmu sial aja. Tah habisannya dasar lawan hantu juga apa sahabatnya tah. Cuma kadang mesti harus kita sekolah tinggi-tinggi. Karena di zaman ini kan untuk belajar kepada orang sukses itu gampang aja banyak cara. Nah kita ulun hendak mengisahkan adalah di antara resep tuh. Jadi orang bahari tadi belajar salah satu nang di orang betakon kayak itu adalah lawan Sayyidina Utsman ibnu Affan. Jadi wahai Sayyidina Utsman, nya kan nomor 1 adalah nang terkaya daripada sahabat tadi Sayyidina Abdurrahman bin Auf, itu nomor 2 Sayyidina Utsman ibnu Affan. Ulun tadi lah bulan puasa tadi kan ke Mekah, bulan puasa tadi ulun berumrah di Madinah. Ulun melihat mulai di bis saja kan ulun telah melihat ada bangunan belum tuntung, lagi cuma berapa puluhan tingkat ya itu lah. Itu tulisannya hadzal mabna li Utsman ibnu Affan radhiyallahu anhu. Masyaallah. Ini bangunan milik Sayyidina Utsman ibnu Affan. Coba bayangkan, Sayyidina Utsman itu 1400 tahun yang lalu. Ya tuh sampai hari ini masih beulah gedung di kota Madinah. Dan sudah ada berapa gedung sidin hebatnya. Ulun melihat mata kepala ulun seorang melihat tulisannya itu hadzal mabna, ini bangunan milik Sayyidina Utsman. Walaupun ulun sebelumnya memang pernah mendengar berita bahwa sudah di Madinah itu ada beberapa hotel milik Sayyidina Utsman. Dan kita nang kada sadar boleh jadi kita nang waktu umrah tuh kita menginap di situ itu milik Sayyidina Utsman. Kenapa mereka sampai kayak itu? Kisahnya itu ada musim kemarau panjang, itu sumur-sumur karingan di Madinah. Tinggal sebuah milik orang Yahudi. Ngaran Yahudinya itu rumah. Jadi rumah ini ngaran manusia, lain rumah bahasa kita. Jadi ngaran orang Yahudi, ngaran si Yahudi ini rumah. Jadi lalu di ngarani biir rumah. Jadi biir rumah itu artinya sumur, ampun rumah ngaran orang Yahudi. Nah, si Yahudi tahu aja sudah pian sifat Yahudi, bilanya orang parlo diangkatnya harga.
mencari keuntungan di dalam kesakitan orang lain gitulah ini tah. Sampai akhirnya Nabi gitu ujar Nabi siapa nah akan menukariakan sumur rumah itu nah kaina aku doakan masuk surga kayak itu aja tah. Ujar Sayyidina Utsman langsung ulun wahai Rasulullah. Lalu didatangi oleh Sayyidina Utsman. Nah ulun ini kada ingat lagi itulah harganya cuma amun kada salah harganya 8.000 kah kayak itu tuh lah atau 16.000 kalau kada salah kayak itu tuh lah. Kalau ini kada ingat persisnya harganya. Walhasil kayak itu hendak ditukari artinya taksiran nang biasa ini sumurnya sekian harganya larang memang kayak itu dah. Ujar Sayyidina Utsman ikam hakunlah ku tukari sumur ikam beneran. Ujar Yahudi jelas ada aku jual kayak itu aja tuh karena di sini memang sumbernya dalam kayak itu tuh anunya kada mau karing di musim kemarau nang paling karing namanya kada mau karing. Nah, jadi cuma nangaran Sayyidina Utsman di sini pulang orang bisnis. Nah ini pulang pelajaran adalah jangan mudah menyerah. Sudah sekali kada kawa aja menyerah. Ada harus putar terus otak. Maka itu kayak apa caranya? Nah lalu sidin diakali sidin pikir akal. Isok harinya atau beberapa hari kemudian lah sudah menemukan ide didatangi sidin pulang kainnya aja nanya sidin. Aku manukari sumur ikam ini harganya larang daripada biasa. Ujar si Yahudi berapa aja kada ku jual bisa sudah. Kada ujar sidin ujar Sayyidina Utsman. Aku manukari saparuh aja. Tetapi saparuh ini harganya kutukari larang. Model jak bahasa harganya misalnya aja harganya 10.000 misalnya aja kutukari 10.000 tapi separuh aja jadi 2 kali lipat jadinya harganya ikam dapat duit seharusnya sumur tetapi ikam masih berhak lagi separuh daripada sumur itu kayak apa maksudnya separuh maksudnya kita bagagantian sehari seorang menggunakan sumur itu ikam bebas masih sehari tak salah ikam sehandak seapakah ikam menjual ada ruginya apa-apa, cuma jadi aturannya biasanya saban hari, sekarang diulah 2 hari sekali dan di dalam 2 hari itu sakahandak aja diulah, dijual 2 kali lipat daripada biasa kan sama aja jadinya. Nah dapat duit pulang 10.000 kayak itu aja lah. Kan walau sebenarnya aturannya 5.000 aja kayak itu, aturannya 5.000 aja. Walhasil si orang Yahudi ini akor tapangar bujur jual duit dapat sumur tetap aja. Nah lalu terjadilah akad jual beli lalu dimiliki oleh Sayyidina Utsman. Walhasil ketika sampai giliran Sayyidina Utsman lalu diumumkan siapa aja orang Islam gratis mengambil banyu di sumur kok karena memang niatan kayak itu. Nah lalu orang Islam mendengar nangka itu maka mereka bilanya giliran Sayyidina Utsman itu mau ambil banyu sebanyak-banyaknya pas giliran Yahudi ampehnya nukar. Jadinya mayu geser 2 hari ya kalau lah jadi simpannya aja jadi kita nukar drum aja dibanyaknya gitu atau nukar imbir kita banyaknya gitu nah jadi kita mayu 2 hari jadi karena pas giliran Yahudi saya kok nggak ada nang nukarnya lagi jadi di sinilah tabaliknya zaman kita ini lawan zaman Sayyidina Utsman apa tabaliknya bahari Sayyidina Utsman nang maakali Yahudi ada wayahini pang kita nang diakali Yahudi. Hati-hati lah pelajarannya tuh. Jadi kita harus bangkit kembali, jangan kalah lawan Yahudi. Amunnya kawa tadi walaupun ulun sendirinya kada tahu juga kayak apa caranya mengalahkan Yahudi. Ulun nangka tahu kita bunuh tunggal 50-an aja saban malam Jumat. Ilmu ulun sabubutingannya itu menghadapi Yahudi hanya karena bikin kada tapi kawal lagi sudah makin Tuhan kan. Bisa kada genap lagi 50 bisa 48 47 gitu. Walhasil kehabisannya Yahudi stres. Lalu datang ke rumah Sayyidina Utsman. Ujar si Yahudi, amunnya kayak itu ujar Yahudi, kujual aja sudah berataan tukari lagi saparunya 10.000. Ujar Sayyidina Utsman kata kok hakun mau ada saparuh 10.000. Harganya sabujiran ini jaka bahasa kita sabuahan 10.000 amunnya saparuh tuh 5.000 aja amunnya hakun 5.000 kutu karya
Kan kayak itu kawa nabi kita sudah di atas kita kawa mah hantak karaga padahal jakanya murah lagi tuh dihantak sini kada cuma sidin hendak menunjukkan akhlak orang Islam berbeda. Kita tuh kada hendak mencari kesempatan di dalam kesempitan ketika orang terdesak dihantak sehantak-hantaknya kada. Kita nang normal aja nah, normalnya 5.000 ayo ini kan hakun 5.000 ketok kare. Ada samalam kenapa hakun 10.000 itulah kami dalam keadaan terpaksa cari seadanya itu loh. Jadi walhasil kehabisannya hakun menjual. Nah kan ditukarilah misal tadi 5.000 jadinya 15.000 sebut larang kan cuma bahasa. Dan akhirnya sabuan itu diwakafakan kepada umat Islam sampai hari ini. Cuma wayah ini karena sudah modern itu dikelola oleh pemerintah Saudi. Itu banyak nanggesan ke hotel-hotel itu kan nang tangki-tangki itu duitnya tadi dimasukkan di bank. Ada banknya itu lalu hasilnya kayaknya belanja cukup bank makan hotel. Kada tahu tuh gasan apakah cuma atas nama bahkan rekeningnya aja ngaran rekeningnya tuh Utsman bin Affan. Jadi sampai wayah ini. Jadi bahari itu Sayyidina Utsman itu kalah mungkin kekayaan Sayyidina Utsman itu sekitar 10% aja daripada kekayaan Abdurrahman bin Auf. Jadi kalau semalam ulun padahkan Abdurrahman bin Auf itu waktu meninggal itu sekitar 66 triliun. Adapun Sayyidina Utsman itu kurang lebih 6 triliun aja. Mohon 6 triliun haja urun itu artinya sedikit itulah. Padahal 6 triliun itu kita kada tahu kayak apakah duitnya 6 triliun. Cuma ulun buati haja pulang bah sedikit benar artinya. Karena membanding tadi Bang. Tetapi ternyata sampai hari ini tuh kada kawal lagi jakanya ada di atas triliun tuh di atas triliun kira-kira karena sudah lebih 1.000 Bang. Berapa ribu triliun lah sudah nih kekayaan Sayyidina Utsman bin Affan. Insyaallah itu gasan kena satu saat diperlukan perjuangan umat Islam. Nah lalu kisah tadi nih ada orang betakon habis sudah waktunya lah. Lantung pemula lah jadi tak lantung sedikit bulik kada Bapak Ju ya Allah. Cager sugihan beretaan kada Bapak Ju. Ditakoni orang Sayyidina Utsman ibnu Affan. Apa rahasia kasugihan pian? Nah, langsung aja sudah. So'ila Utsman bin Affan radhiyallahu anhu an sirrinahu. Ditanya orang Sayyidina Utsman bin Affan tentang rahasia kekayaannya. Faqala maka Sidin berkata, "Kuntu u'aliju wa unammi wala asdari ribhan wala ashtari syaikhan wa aj'alu ra'sayn." Nah, ini jawabannya. Paham enggak? Belum. Nang pertama, jadi di situ ada kuntu u'aliju sebutin. Nang kedua wa unammi. Nang ketiga wala azdari ribhan. Nang keempat wala ashtari syaikhan. Kemudian nang kelima wa aj'alu ra'sain. Ulun bicarakan nang 5 inilah 5 kali 10 menit aja berarti 50 menit. 5 kali setengah jam berarti 2 jam setengah. Kuntu u'aliju. Bahasa kitanya aja dah. Di dalam bidang bisnis itu aku terjun langsung. Maka itu aja terjun langsung. Sehingga ahli bujur-bujur. Nah, dimulai kadakawa orang terjun langsung ahli bujur-bujur kecuali segala sesuatu itu harus dimulai dari kecil-kecilan. Jadi jangan pernah kalau kita hendak sukses, usaha tuh harus begonal balaluan kada kawa. Pian kada pernah ahli. Jadi seharusnya mulai nang sekecil mungkin lah sampai kita ahli bujur, menguasai bujur, karena makin lawas bebanyak. Bahkan ketika sudah banyak kita kada mampu lagi menangani sendiri. Kita orang lain kayaknya kita bisa pegawai, mulai saikong berdua, bertiga dan seterusnya. Tetapi kita sudah ahli, kita kada kawa dikaramputi oleh pegawai kita jaka kaya melihat wadai gitu boleh wadai gitu kan. Ini kurang ini kalawasan, ini kekurangan kita ini keanuan apinya sampai kayak itu. Kenapa maka kita demikian ahli? Karena kita sudah mulai awal Bang menguasai bujur. Ada orang lah beisian kambing 1.500 kan lumayan banyak kalau lah beisian kambing 1.500. Orang itu ahli luar biasanya di Jawa kisahnya nih. Orang ini di Jawa ahlinya luar biasa sukses peternakan kambing. Tetapi kisahnya inya itu beisian kambing mulai saikong atau 2 ikong.
Sampai hari ini Sidin sudah beisian 1.500 dan sukses. Ada nang lain kadang-kadang nukar bermodal berutang di bank lalu nukar kambing 100, ada nang 200, ada lawas matian tunggal lingkungan kambingnya habis. Banyak benar orang nang gagal kayak itu tah, banyak benar. Ada ini tadi kenapa maka sampai ribuan tadi beisian kambing maka sukses. Inya Sidin mulai lagi berdidikitan. Jadi proses orang yang sukses bujur-bujur itu adalah memang harus dari kecil-kecilan kayak itu dulu lah. Tetapi bukan sekadar kecil-kecilan. Waktu kecil-kecilan itu diperhatikan bujur-bujur sampai ahli bujur-bujur. Ini tadi nah orang yang sukses kambing ini tadi nah. Ketika ditakuni orang dah, pian kayak apa garang mengenal kambing-kambing pian. Ujar Sidin aku tuh mendengar bunyi kambing tuh aja aku tahu. Kambing gua tuh berbunyi. Ternyata kambing bila bakuriak. Kambing tuh bakuriak, kita mendengar bunyinya sama aja kalau me, ya bunyinya kayak itu aja beretaan. Cuma Sidin kambing tuh tiga macam. Sampai tahu bilanya ada nang me, kita ada nang kalaparan. Catok. Tetapi kayaknya ada nang katakutanan, nang ketiga ada nang marga hendak begini. Jadi ketika kambing tuh babunyi, itu orang nang beisian kambing di Haragu, mulai lagi halus, bahkan nang ngaran lagi halus itu pian, inya tengah malam tuh itu bangun, ini orang nang bakambing tuh, itu diulahakan susu, diuduti, dan kayak itu dasar kayak itu malam tuh menghendak pinandu bujur-bujur lawan kambing. Itu nang cager ahli, kayaknya bakambing bilanya sudah banyak tuh. Itu kayak itulah kayaknya segala urusan dunia, urusan bisnis. Kuntu u'alij. Aku ini terjun langsung ke dalam bisnis ini. Sehingga jaka kayak pian berdagang napa lah. Pian itu ini kan kita ini karena dua. Ada nang di atas kita, ada di bawah kita. Di atas kita itu ngarannya produsen. Kita betul tukar pian berjual gugudoh misalnya aja tak. Pian berarti ada berhubungan lawan orang berjual pisang. Pian ada berhubungan lawan orang berjual minyak. Ada berjual gas. Ada berjual gelepong. Itu harus patuh bujur lawan ini kenal bujur, akrab bujur sehingga menguasai bujur. Tetapi karena ampah ke bawah pulang lawan pelanggan, baik itu lawan napa nang menjual partai nang mau ambil lawan itu harus tahu sifat-sifatnya dan sebagainya. Jadi bisnis itu nyaman. Itu arti alij. Ulun membicarakan sabuting ini aja nih panjang lebar bujuran itu setengah jam mungkin kada tuntung. Untuk alij. Nah kemudian nang kedua biarlah ben kada apa lambat sedikit. Nang penting sugih. Nang kedua unamni. Unamni itu kita harus siap untuk terus berkembang. Jangan pernah merasa cukup dengan nang ada. Dikembangkan terus. Makanya jauh orang pelajaran guru samalam napa? Sepertiga itu gesan menambah modal. Walau kita berimit kayak apapun seimit-imitnya. Tetapi harus kita jangan pernah dihabiskan. Apalagi nih hujungan sebulan dihitung 3 juta. Bulan jadi 5 juta. Kadanya lawas bangkrut. Jadi amun sabulan tuh dihitung penghasilan 5 juta, itu paling banyak 2 juta atau 2 juta setengah. Tadi itu harus ada 5 bersedekah, nomor satu bersedekah itu paling penting. Sedekah itu paling penting. Jadi kalau gasan konsumsi, gasan belanja itu sehimat mungkin, sedikit mungkin, supaya nang banyak tersisa. Nang tersisa ini bagi dua lah, separuh gasan bersedekah, separuh menambah modal. Itu supaya terus berkembang. Bilanya kita nangka kayak itu aja, ya mungkin ada orang aku qanaah aja yang merasa cukup, ya berarti kayaknya kita bukan sekadar qanaah urusan dunia, tetapi seberapa banyak dunia kita sebesar itulah kayaknya kita mengejar akhirat kita. Ya Allah, kan amun yang nakawa kita bertambah sedekah bagus saja kelak. Agama kita memerlukan banyak dana. Jadi amun yang kita kawa meningkat, ya nang guru memberi pipikat to kada nang sakadar supaya nupang kayak apa supaya bertambah terus, supaya usaha makin maju. Itu unamnya udah. Kemudian yang ketiga tadi apa? Wala azdari ribhan. Aku tidak menghinakan hujungan, bahasa kita keuntungan. Aku kada pernah menganggap remeh hujungan. Jangan pernah menganggap enteng nang kayak kisah tadi. Aku bayi saya tuku indah menjual kesadikitan. Aku biar kada payuk sama sekali, itu kada pintar. Biar aja sekecil apapun, bilanya sudah bahujung, itu doa Rasulullah itu luar biasa. Nang ulun bacakan minggu tadi napa? Rahimallahu abdan. Mudahan dapat rahmat ujar Nabi. Seorang hamba nang samhan idza ba'a samhan idza ishtara. Apabila kurang lebih aja asal bahujung sedikit dijualnya sudah. Itu pertama kita dapat doa Nabi itu luar biasa. Padahal pulang orang nang sugih, nang banyak beisian duit, nang banyak itu adalah kumpulan daripada sedikit tambah sedikit tambah sedikit tambah sedikit sama dengan banyak.
Ada pepatah sedikit-sedikit lama-lama jadi bukit tuh gara-gara sedikit-sedikit. Jadi jangan pernah mainkan bos 1000. Apa artinya 1000? Nyepian kada tahu. Apabila itu sampai 1000 buting nang 1000 tuh sama dengan berapa? 1 juta. Kan 1000 bener aja kok 1000 jasa ada artinya. Bila 1000 buting 1 juta. Amun sudah sampai 1 juta buting bang. 1 miliar. Walhasil nang banyak itu kumpulan daripada nang sedikit. Wala asdari ribahan. Jadi orang sugih tadi tuh malah kada mahinakan. Nang mahinakan lawan nang anone malah orang nang susah saumuran. Malihat duit 500 disipaknya bener ada apa aja 500. Orang nang sugih tadi nang 500 nilainya nang jadi aku banyak nang kayaknya. Bangunan nang kayak apa aja mewahnya tinggi kumpul berapa tingkat itu kumpulan daripada pasir kerikil itulah tak kumpul jadi bangunan nang bertingkat. Berapa sudah? 3. Wala ashtari syaikhan. Aku kada hendak menukar barang nang sudah lawas. Jaga kita. Katuju sidin itu mencari barang itu nang anyar. Jadi kita bahan katuju nang murah. Ini parak buruk sudah. Anyar ditukar itu kan gak ada lagi. Amun kisah orang berdagang itu tamnya kisah orang berdagang ini barang tuh selalu berganti nang anyar ya kalau lah amunnya barang sudah parak kada luar saja tuh kita rugi. Amunnya payo untung aja ini ada murah aja cuma parak udah kada luar seminggu lagi. Amunnya kita tukarin apa kabar nah amunnya kau menjual ya boleh jadi tak banyak untungannya tapi pada dasarnya amunnya kada payo rugi jadi cari barang nang berkualitas terbaik. Kayak itu aja kesimpulannya tuh cari nang berkualitas karena akhirnya di dalam segala-galanya ulun tuh kadang urusan bisnis aja pang di dalam urusan apapun kualitas itulah nang akan menentukan sukses atau gagalnya seseorang. Dalam urusan apa aja tuh urusan ibadah orang nang sukses ibadahnya menjadi dekat kepada Allah kualitas. Urusan sakulahan pondok pesantren majelis taklim termasuk aja tuh urusan kepemimpinan dan sebagainya. Semakin kita berkualitas semakin kita kemungkinan sukses. Nah itu. Kemudian napa tadi yang terakhir? Wa aj'alur ra'sain. Nah ini pulang kehebatannya nih. Dan aku menjadikan 1 kepala kujadiakan 2 kepala. Nah, ini kadang-kadang kita tuh ada kalau puncak sudah batas maksimal kita tuh kada kawal lagi menaikkan omset, menaikkan hasil. Bila sudah kayak itu satu-satunya cara lagi kalau hendak maju bahasa orang wayih ini buka cabang. Jangan segan-segan untuk buka cabang bila sudah nang ini maju. Ini memang kalau jaka bahasa maksimalnya kita sudah kawa melayani 1000 jaka misal warung nang ini atau toko nang ini ya Allah. Amun hendak 2000 bang kata kawa lagi sampai seharian sudah 1000. Itu caranya adalah buka cabang. Cuma kayaknya ada sendiri ilmu buka cabang nih ada pulang. Walaupun ulun sampai saat ini belum buka cabang lagi. Kayak itu tah kita hendak tadi kayak itu kisah itu tadi resep daripada Sayyidina Utsman Ibn Affan. Kuntu alijo artinya apa? Aku terjun langsung. Wa unammi aku terus mengembangkan kada pernah puas dengan yang ada. Wala asdari ribhan aku kada pernah meremehkan keuntungan sekecil apapun. Wala asdari syaikhan aku kada mau membeli barang yang sudah tua. Aku hendak barang yang terbaru, barang yang terbaik, kualitas terbaik. Kemudian yang terakhir yang kalimat wa aj'alur ra'sain dan aku menjadikan 1 kepala itu ku pecah menjadi 2 kepala, artinya aku buka cabang. Nah kayak itu jadi usaha tuh kayaknya apa bertambah-tambah sabuting, tapi syaratnya harus sukses dahulu sabuting. Istiqamah itu penting juga. Istiqamah itu penting. Ada di antara kegagalan itu adalah melihat karena orang tina bagus di situ umpatan juga. Ini kebanyakan kita di sini kadada kreativitas tuh kadada mahadang orang lalu bilangnya orang payo umpatan. Kayak apa supaya payo itu di antara penyakit yang menyebabkan berataan rusak. Nang kita napina kada tapi maju-maju usaha napa nah. Pahabisana kabisa itu cuma sabuting bahan takan haraga. Itu penyebab kebangkrutan. Maka itu jangan pernah kadada ilmu orang sukses dengan bahan takan haraga kadada kabarnya.
Pelajari hapian mulai zaman Nabi Adam. Sukses dengan mahantak haraga, karena bila mahantak haraga itu kita kan udah peduli lagi berapakah hujungannya tadi atau gurugi kah, nang penting andi saurang payo lalu nak ini mahantak ulang nah ini mahantak habisannya saapa aja kita beisian muda habisannya bangkrut. Jadi bukan kayak itu. Makanya sebenarnya orang sukses itu bukan hendak menjatuhkan orang lain, tetapi kayak apa supaya kita ini bisa maju bersama-sama, itu lebih baik. Lah itu prinsip nang bujur pulang dada. Makanya misal kayaknya Sayyidina Utsman ditakuni orang apa rahasia sukses pian. Sidin mengisahkan. Semakin orang sukses itu kada pernah merugikan kita. Jadi di situ tadi itu bimbing orang lain supaya sukses, maka kita akan semakin sukses. Kayak itu sabujurna itu tadi. Kenapa maka Sayyidina Abdurrahman bin Auf itu berkisah ditakuni orang Sayyidina Hakun berkisah? Karena kayak itulah sebenarnya di dalam agama Islam itu ada hendak menang saurau. Dan karena kita ini adalah bersama-sama berbagi. La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Tidak sempurna iman kalian sehingga menghendaki orang lain, menghendaki bagi orang lain apa yang dikehendaki bagi diri sendiri. Kita hendak sukses, bimbing bawahi orang lain, bagi ilmu kita kayak apa supaya orang sukses juga. Itu kada pernah menjatuhkan kita. Berbagi ilmu itu malah akan semakin menambah kesuksesan kita. Nah kayak itu tadi ini Sayyidina Utsman contohnya, sudah sidin berbagi. Jadi amunnya kita sukses pang berkat Sayyidina Utsman, apa Sayyidina Utsman bangkrut kada, malah semakin mulia beliau, semakin didoakan orang berkat pian. Ulun berterima kasih benar, mudahan kayak itu tanpa terasa. Nah enggak kayak itu tuh. Jadi kada ada istilah hendak sugih saurang dada. Aku kada hendak rahasia aku napa. Jadi misal tadi rahasia kita karena ada beisian napa tadi duit pipikat. Aku kada hendak ku bagi-bagi ini kada, ayo silahkan kita beisian duit pipikat barataan. Cuma sebagaimana ulun menggunakan nang utamanya gasan agama, ayo pian juga kekayaan kita, harta kita gasan agama. Nang gasan agama ini bukan mengurangi tetapi bahkan bal yasdad. Inilah nang akan bertambah. Nah kira-kira inilah belum tuntung aja lagi pembicaraan kita, mungkin kita akan memasuki episode keempat. Pada minggu yang akan datang. Masalah ini banyak lagi sebujurnya nang perlu kita bicarakan. Bahkan nang terutama kayak apa doa nang bujur itu belum sampai lagi kita pembicaraan ke situ. Ya mudah-mudahan apa nang kita pelajari menjadi ilmu nang bermanfaat. Mudah-mudahan kita ditolongi Allah dengan taufik hidayahnya. Kawa kita mengamalkan ilmu nang diberikannya sehingga keinginan kita, kehendak kita bahwa kita ini mendapatkan fid dunya hasanah, kemudian kayaknya kita mendapatkan wafil akhirati hasanah, dan kita sama-sama diselamatkan daripada api neraka, dikumpulkan kayaknya di dalam surga bersama guru kita, bersama dengan Rasulullah dan sahabat-sahabatnya. Amin ya rabbal alamin.